Ханақван ханачқван саяц. Идан икекш жарал, зурба жендектал, ярғи тумунал тама авайқван саки вири хайванри пехилвал иизвай. Амма яцраз вичиз якш жарикай, я вичин зурба буй бухахтикай, я ярғи тумуникай хабар авачир. Ам ҳамиша қилчилетуна веқ қал жағури жадай. Гатфарни гатар, зуларни қутер, ҳаи қвез алатна. Мад гатфар алуқна, таму дарат зук ақудна. Қацу веқери чилер безетмешна. Қандах ацудалди чунва яц, бух яғиз булах талфена. Вучизят ани, адагила вичин қуват хис иизвай. Адаз вичалай қуватлу хайван дуньяда авачир хистир. Булахтин қаият қунпатал чиш агузар аву яцрас инай элцифайтяй вичин зурба крчар акуна. Иқон хайбатлу зун! Анҷақ пачаху низлайхлую. Инава ничхириз. Изи крчари качиза чиро қани қалди. Изи хана тақата аватна асландиз икрам мизацугн. Ажуглу яц акурла, инал қурер, жейранар, вакар, север, скер, жанаврар қоткана. Зун кез қани қала, йоц холу душ, зун пачах язю, ку изи жиндектиз кили, ку изи ике крчариз кили, ку изи ярғи тумуниз кили, изяты чнафена пачати, тахчкурдасланди. Чақал рени жанавури ясран илавға сөйбет харван хайила чпи-чпи қүрін арзавай. Вунса че пачахуниз ва, хакви дуньядин пачахуниз лайхун. Рахун аргзав хана. Эхирдай күріна хайванарни аваз, яц асланди мағарадал ципилмеш хана. Велер яру ханвай, бух яғиз, қвез вай яц акурла, үзи аслан мехтел хана муғна. Ам велер иқисна яцраз келик завай. Велерика! Буғат пачах душ! Пачах гатунин хабарди тама авай қуан хайвана шадарна. Абургила дуғридани асландин хайбутлу пацукайх гатнавай. Гена хсахана пинквене заецера капачахка иди. Гилчу сасала махтамуqda. Цiyi пачахтис таш тахт мубарак иис қвезвай хайванри ҳар давичиқ авай савқот хезвай. Чах буд саграй, за савқот кон, яру цаквар тайгер чанго. Скре яру цакулар алай кек хайила жанавурни чақал чепчпис келигна. Ибуй, кек шталин ашук халвай, кама яцра лайна тартуш. Шачина хара эвер Аллах талди, яцраз визирвал айин. Канини қалай қалу, чуяк пачахтин визирария. Ча, жанавади ханча қалади хай визирар герек тур. Абуряк не даваши ария. И ханчавал час асланди йох гудачи, гил жанавадин ча қалади гудач. وكازي وزيرز أكسيقش دات كونني ياق أقصوص أيواندي خمونا نغوارتو Хайван рез жанавурини чақалрин хилай фидай тефидай чка қехат ханвай. Инис келигна гзав хайванар маса тамариз катна. Иқари фер хаи қвез алатна. Иқари кай сайқус ғурчез эқеч ай жанавурдизни чақалдиз тамай сазатни жағаначи. И тамара, не дайся шенна мача, шачны фела, чият вқари. Хурачи халзунис ляхкал разия. Тахтунай гадарнавай узи асланди и вахтунда гзав дарвал чугатвай. Амсаки гишилани меқила риқидайчкадал атанавай. Ци пачахтава рехим талабда, зон сағыти қулоғдал файдани, итигун минехта. Аслан адақ тамара, үленра, қумлухра, вавиқинчкайра қиқина. Санани яц пачах авачир. Эхирдай адан епариқ
Чақалринни жанаворин, харай вурхайрин ванергалуғна. Хинвай пачахтин кчар. Кчарих инан мешхана пачахвал из канхи вунти камайри қилал. Ихти бала қайда засфадлай чизвай.